Anis an lína tá Eoghan Ó Néill Ceannasaí Rannóg na Nuachta a Raidió Fáilte. Eoghan fáilte go dtí an chláir? Go mhaith. Ok, Eoghan, inniu an bhairt an tríú lá de Bealtaine agus tá an lá bhótála sa Toghchán don Journal ag tarlú ar an Déirdaoin an cúgur lá. An féidir leat Eoghan acu a thuairstar néistóirí maiile lé faoi mór fictiúr an Toghchán seo agus cad a thiocfaí as I do tharmse? Well, seo an seachtú Toghchán channel a bhí an ó bunaíú an channel nó a bunaíú ige nó hocht agus le ahan ceann acu tá a gcónaí bíon intaisí an agus bíon rudaí nach rútú ag dream leis ach is seo an ceannas neall cinsi go dtí seo. Ga céad trochaní iarthóir atá san omíocht den Nuachta Fiaich an éis nar bhí an Toghchán nar bhí Toghchán channel an fihe sa séideag bhí sé Fiaich an ahan té counter and fihe sa seachtdeag Raidió an lín Fiaich so níl nach 5 Fiaich an ahan té counter agus na céis na bhuara atá an tosaí mar a bheith ag dream leis costas marachtála agus cuasaí sláinte go mór in éad COVID agus a bheith léirú có lug agus atá an service sláinte. Céis na mar iad ach ba bhaid leis an DUP céistar leith a dhéanú agus sin an protocol agus ní bhuair siad machala nó eisragur ó hin féinar sin tá sin féinar rá well níl dinar beag moscoiltear maidin ag smuitiú ar éire aontaithe níl muid glóid fe éire aontaithe na aonrad eile in sa Toghchán seo ach faoi costas marachtála. So sin na céisna atá an costas marachtála agus mar dúramsa an rud bréise sin an DUP a géirí gaharid na hen tachtaithe go mé seo in a referend go bonach fan protocol agus an bheitach agus ar réir. Fuoi mar hasan sé tá sé sumúil níl éon asíontas idir na pobl bhreithne. Tá sé a lig ar an sin go bhfuil takeíocht an DUP tutí go suntasach ó bhí an Toghchán dearnach an. Fihe sa seachtdeag a bhí an Toghchán channel dearnach an agus ag an am sin bhí an DUP ar hartfa fihe hocht fan géad. Mas feared an phobal ré is uire a fuiltiú ar maidin aniu ag an Irish News an Labhair Feirste tá an DUP aniu a bheith cailún 10 fan géad dá loch takeíochta mas crin an phobal ré sin tá sé ar 8 fan géad agus tá sin ar an lín céarna takeíochta is atá ag páirtí an Cointas an Alliance tá siad ag level nach wacham a driva mas fear de seo go siad ar 8 fan géad ar an takeíocht céarna leis an DUP ach an mór scéal ar bhealach atá an sin bhíon a bhád an tosaí tá siad ar fiche sé punca sé fan géad tá siad an 8 buintí an tosaí ar an DUP. Leis higlad argóin srin na figurí an bhfuil sé crin nó mí crin, but tá sé lig ahan phobal ré dúir sé gló sin bhíon hon tosaí get mai ar an DUP agus gló takeíocht an DUP tutí agus go méid Toghchán ionach mai ag páirtí nó cógúlaíochta nó an Alliance. So sin na mór figurí go dtí seo ó hiamh an Toghchán da camera an SDLP tá siad an harfa ní dé fan géad mór mar a bhí siad an Tom Jarnach ní mór an tal an tosaí an tá an UUP harfa 2 fan géad a ríist eile mór mar a bhí siad an Tom Jarnach agus an scéal nach diglan a bheas sin an TUV Jim Alistair agus an Traditional Unionist Feirste tá ionach leidir a gine an protocol níl sé fillir an dhéanaí siad an mór an dothar den DUP nó nach mé annach an siochan a bhhainnig Jim Alistair a ríist ach déanann sé é deachar a hóis go dé mar a rathú an bhóta é an tachtach ach tá cud mhór rudí a déaghlad a rá an Toghchán seo an rud is mó ná go bhfuil an pobl níos oscailte de athrú nó mar a bhí siad riú tá an pobl níos olraí tá sé níos plural nó mar pluralist nó mar a bhí siad riú tá cud mhór daoine beidir nachhfuil a go clí le a bheith vótal de Sinn Féin ar taobh amháin nó an DUP go mbeidh sé sásta darna réa nó tríú réa beidir hort san na páirtíthe sin ach go raithe siad le páirtí eile. So tá cud mhór cross vótal a go bheith an ar bhealach ná hála an san am a Jimmy. So ní higlad a bheith túr go húdrúach nó go cinse go dé mar rathe sé ach go bhhain go déige rá gur gach seans go mé Toghchán mai ag Sinn Féin go mé droch Toghchán ag an DUP
agus go mé techan mai ag party an cointis. This is going to go along again, Chuck, mar dúirt tú. An sílan tú go bhfuil seans mai an go dúirthaí réaltas na Breataine na Breataine ach na Gaeilge isteach ar na seachtaí nó gear mína tá macrán? Go dúir sé ach na Gaeilge isteach? Ach na Gaeilge isteach. Brahan sin. Na brahan sé is dótha ar an toiríonn sa techan. Ma dhéanann sin féin ítach mai, agus ma dhéanann an DUP go donna. Tá seans mai go nabrathú an rialtas na Breataine lo hen look. Tá sé mí céalhar agin a bheith cur coscar seo an tromlach ag na nation toiríonn Tá party an cointis ag trachta dréis, tá an DUP go siar. An ten drama bhain a cheas go leidir a ginne ach na Gaeilge go an dadram sin trí drama tá. Aontachtíthe DUP go príomha, an UUP agus an TUV. And ma tá siadin ma tá droch hEoghan ag an DUP. Tá an eile seans gan abrahí rialtas na Breataine well camid golar le ach na Gaeilge mar tá SDLP Alliance agus sin féin a ligané deanú intach mai sa techan agus tá sé lig Nuachta ach Gaeilge bheith agus tá party an lucht eber in sa bhatan na bhac leis agus tá sciard an fartí cumidach a hílann well gajén an aibatán seo. So gach seans ma bhíon torú intach mai sin féin as drochorú ag an DUP go socharí rialtas na Breataine golar le ach na Gaeilge.